Хакасияның кӱресчілеріне сағам уғаа нандырығлығ тус. Олар Сибирь паза Россия марығларында аарлазып, чыл тооза тимненген устарын кӧзіт пирерге киректер. Сах пу пӧгінні толдырып, грек-рим кӱресчілері республика синінде кӱстерінең сыназып, иң артыхтарын талааннар. Пу марығ всё равно, ниме, первый, третий номерлар отбирать полчабыс піс. Анаң ол олғаннарны хада, ниме, сбор пістің парча, и анаң тимненчебіс округха, а если округ мағат парза, то Россияға анаң тимненчелер. Улуғларның паза чииттернің алнында тізең, олғаннарнаң сарбахтар Сибирьдегі федеральный округта харбазып, уғаа матлама чидіглер кӧзіттілер. Ӱр ниместе пістің олғаннар Бердске пар килгеннер, пістің анда призёрлар парлар. Федеральный округ, анда пістің пис кізі чемпион, призёрлар тоже парлар, тоже тимненчелер первенство Россияға. Пу хабарны тиксі чарытса, 2000, 2002 чыллардағы кӱресчілер аразында Бердск городта ирткен Сибирь марығында Вячеслав Сагалаков ікінҷі орын алған, Денис Чекурин, Унсар Албычаков паза Аяс Султреков ӱзінҷі орыннарда пол парғаннар. Барнаулда ирткен чииттер аразындағы Сибирь марығында Дмитрий Бабурин ікінҷі, Темир Баржанаковнаң Нурсултан Алашев ӱзінҷі орыннарда пол пардылар. Улуғ марығларға тимненген оңдайлы Новоалтайскта ирткен турнирде Вячеслав Сагалаковнаң Алексей Пахтаев чиңістіг орыннарға читтілер. Руслан Палтушев ӱзінҷі орында. Иреннер аразында Барнаулда ирткен турнирде Иван Васьков ідӧк чиңісчілер санында адалған. Амды оларға прайзына Россия марығларына чол азыл парды.